Merhaba arkadaşlar. Cihaz LG G2. Wi-Fi çalışmıyor. Aynen. Bu LG'lerde G2, G3 yani ürettikleri fabrikada kullandıkları lehim kurşunsuz lehim değil yani. Yani kurşunsuz lehim olmadığı için belli bir süre sonra soğuk lehime düşüyor. Ve bunu kendileri de itiraf ettiler, kurşunsuz lehim kullanmadıklarını. Çünkü daha önceki cihazların hiçbirinde kurşunsuz lehim yoktu. Kurşunsuz lehimi biliyorsunuz ilk çıkaran Nokia'ydı. N70'te ilk denemesini yaptılar ve dayanıklı oldu. Sonra N73, sonra da dokunmatik ekrana Android'e yatırım yapmadan battılar. Evet, bunun Wi-Fi entegresi. Şurada.
LG silikonu biraz serttir silikonu. Sıcak hava derecesini 150 dereceye ayarlayayım. Şu etrafındaki silikonları rahatlıkla sökebiliyorsunuz. Şöyle etrafındaki silikonlar söküldükten sonra şöyle söküldükten sonra biraz flex durduğum yer biraz soğuk olduğu için sıcaklık 315 derece, 15 hava. Bu Samsung boardlarda, LG boardlarda bu hava ideal. Biraz sabırla. Önce etrafındaki malzemelerin lehimini eridiğini görün. Yeni ısınıyor. Görüldüğü gibi henüz tam olarak ısınmadı. Şu ortamda soğuk. Hikmetse ısınamadı. Ama sabırla bu iş olacak. Şunları alayım şöyle. Sonra takarım. Evet. Tak.
çıkardık. Şimdi öncelikle söktüğümüz kondansatör ve direnci hemen yerine takalım. Bakın şuna biraz flex.
Baba Hı. yemek hazır, annem diyor gelsin. Geldi. Tamam. Geleceğim ya, biraz işim oldu.
7.30. 7. Burası nasıl ısınmış? Sen neyden ısıttın? Cihazlar çalışıyor. O yüzden ısınıyor. Sıcak olmak için çalışacağım. Lehim erimiyor, ne yapayım? Erimiyor işte. Bekliyoruz ki erisin. Soğuk yani biraz. Durduğum yerde